Thāda mi kachungkhana ngahānrai. Na Sinakeitheli kapam chi mangacheemala. Ngayām thāda pivāla. Naramli napkaopa china kuinamhailaga. Da, thāda out of concern kahānglaga hāngda leiramo. Kha chiwui phone na kachungkha sākharā ko. Laga mi kaikhana, oh, naramli thāda kuinamhaira, yangkashibingna anytime mei rāthotda mihaora. Preiva naongarā chili khalei safe sāla. Sirarakhongli, Ukhrulli yamshok kahaina maphāmeimala da kachungkha, da concern leilaga hāngrā ko. Kha ina kahāng, ithum ngacheekhavai maleimana. Khiwuivang khala jiakha Sinakeithei hi miwui ngalei maningmana. Varivarāwui manglāna chichi khamili rāphāshokga ithumwui ram kho da pamkahai ithumna khiwui eina ngacheelaga yamra khala. Yangkashibingna mi chungmeikharla paiya, kathālala iram hi Varivarāna ngākmira, ngacheekhavai maleimana kho kajipa hi. Iva iwui shimkhur preiva naongarā pangli maningla, ramnao katongala chi kahāng kho, chieina tharlāk eina kahāngna. Khangachee ning kateokhala maleimana. Khiwuivang khala jiakha ithum mashunna, hi ithumwui ramna, kala Varivarāna ithumwui vang nganingmida lei. Khiwuivang eina ithumwui miyur makhaningbingna ithumwui ngalei hili intrude rāsāhaipai shinei, athumna rāyuikhuipai shinei da ithum ngacheekhavai lei do, chieina tharlāk eina hānglu jiakha khangachee ning khikhala maleilāk kho, kala ina khangachee makhalei thāda iramnao katonga khipākhala mangacheelu. Varivarāna yangmira, Varivarāna ngākmira kho kajipa hi i yaokahoma sāda iwui members katongali hi strong sālāk eina hāng kho, kala members bingnala Varivarāwui tuili shitsangda. Aja iramnaobing ili hānglu jiakha malung piklāka. Raina hina maram sālaga apam akhali akhali yamhao chi maleilākma kho. Iramva thila thira, Varivarāwui purpose leikha, iramwui ngalei hi insak kahai ningla mashimānpaimana da hili strong sālāk eina nganinglaga pamda lei kho. Hi Vareshiwui shitkasangwui amachut akhana da khui jina. Aruiya Ojā Sorinthanna khangahān thāda, ajawui atam hili ithum da kathānabingli kathāda hāngngai, jiakha ili hānglu jiakha, hikathā atam hiliva ishi kokkayang kasā khuilāksei jingaiya. Thāda here and there pao nganākha ishi hi coordination vātlāk kaji thāda, opinion ngatei khangarok thāda, view ngatei khangarok thāda kajipa hi, i hi chang hi mapenmana. Hikathā crucial sālāk kahai atam hili ishi kokkayang kasālaga ithum nganing khangarum kajipa hiya important sānai da khui kho iwui ningli. I tharlāk eina hānglu jiakha pastor akha sāda ithumva rai kaji makatommana. Ithumna miwui ngaleili vālaga rai vākasā, mi vāsā kathat, ashita khangasak kajipa hi iya makatomma kho. Kha ning tharlāk eina hānglu jiakha, iwui ngaleili, iwui yāmguili, ili rāmachit pam, ili lui mavāngasak pam, iwui shongfali kakān tharan athumna ngakhundalaga sānganao, inquiry phuinganao da kasā chang hiya kachipatna. Hiyākha chipatlaga ithumna hili thāda kasai kapamsei, epi sāsei, epi sāsei jihaoching ja, ili hānglu jiakha hiya Varivarāli kathei tuipa maningla, ningkahakpa maningla, chingri khangaipa maningla, hiya khangacheena. Mili khangacheena. Laga mili khangachee hi Varivarāli makhangachee eina kharāna. Iva hipa hi nathumna khanganāli pastor akhawui eina tui hi mashokranmana jimrao kho. Kha tharlāk eina hāngkei, iva Bible lila iwui phap katāwui lungli iwui ngalei khangak kaji hiliya, ithum defense kasā kaji hiliya khikha biblical makasā maleimana kho. Aja Ukhrul district hi ishi Tangkhulwui ngalei maningmala kajipa hi, ishiwui ngalei maningmana jiakha ithumla hāngmilu. Ithum ngalei makhaningli khiwui eina ithum muksāhaosi. Kha iwui ngaleina da shengaira khava, iwui mi makhaningna ithumwui ngaleili zanglaga, ithumwui ngaleina da aphao sālaga, ithumwui mili abuse sālaga, ithumwui mili rekreklaga, chipatlaga hili ithumna thāda ningkahak sāda, malung khanim sāda, peace loving, khikhala jati akha sālaga ithumna hithāda epi sāpam sonnakha ili hānglu sing ja, ithum hi ngachee kazāra miyur, Varivarāli makhangachee, mibingli khangachee, yangkashibingli khangachee miyur sāhaipai sine. Chieina iva strong sālāk eina hāngngaiya, ithumwui mashun vang ithum strong sālāk eina nganingsei. Varivarāna ithumwui vang nganingmilākra, ithum khayek khavai maleimana, ngachee khavai maleimana, ithum surrender sākhavai maleimana. Latluida, miwui ngaleili ithum vālaga vāngpaisi machilākma kho, mili vālaga vāsāthatsei, ashita ngasaksei machilākmana. Kha iwui kayāngli, iwui ngaleili, ili rāchipatlaga, ili rāshaolaga, ili rāmachit pamlaga, ili lui eina tangla mazakda ngasakmara, iwui kaphungli ana mei rāthotmira, ili shongfali ana thatlaga shaongnaora jiakha, ithum Vareshira kaji, ithum Varivarāli khangacheebing, Varivarāna ithum vang manganingmimarala. Chieina ithumwui vang malung piklāk eina, ishi ning mangkaila, khokkayang sālaga Varivarāli seihā sākachakchaknaga, ithum kachikathā strategy semra, seihā kasāda seihā kasāwui role na, ithum politician bing athumwui role ngateida leira, CSOs bing roles ngateida leira, yurwui, ithumwui volunteers bingwui yāngwui khida ithum sākapai sālaga, khokkayang sālaga ajawui atam hili Varivarāna ithumli khamong sokmida jiakha ithumwui ngalei chang hiva, ithumwui yangkashibingna latluida ithumli intrude marāsāluila, ithumwui apam leira theiya mathālāk eina ithum ngākkhui khavai Varivarāli pangshap posei jihāngngai kho. Laga hi hāngngai, Ithumwui ngachailila, marakhali ithumwui thangmet mangli chihānlaga, ithumwui wisdom, ithumwui philosophy, ithumwui strategy mangli chihānlaga ithum soimeishinei chieina, Varivarali wisdom pokhuiranu, James 1 wui 5 li kahāng thāda. Kachikathāna thangkhamei vālaga Varivarali poranu. Thangkhamei hi Varivarawui eina rai. Thangkhameiwui source chi Varivaranei. Chieina ithumwui kathānabingna, working committee bingna lapaiye, athum khamachukli atam kachida Varivarali, mik khayip kachida, pung kachida Varivarali ngasanlaga, Varivarawui guidance, Varivarawui kasat khami miranu, laga ithum mangkai, mangkai, la, hok, yang sālaga, aja ishi nganingkhuisei, maningakha ithum hi ringlala ringkaphā maleiluimara ko, mai kashi miyur sāthuihaora ko, kharingwui kakhalat maleiluimara ko. Chieina hipachang hiva Varivarana khamong sokhami da khuilaga, ithumwui mashunwui vang nganingkalāksei, kathānabing nathum ning mangakailu, nathum kok kayang sālaga, hili ithumwui mashun kaji hi Varivarana ithumli khamong somida leilaga nganingkhuisei pai hi i hāngngai. Kala volunteers bingli iva thāda ningkashi personally phongshokngaiye. Aja hikathā crucial sālāk kahai atam hili, athumna nganingkāda khalei kaji hi, mayar shoklāk kahai chi ili hāngra. Volunteer sāda nganingkā kahai kaji hi, iwui mirin sacrifice sāmihao kaji de. Athum kathili khangachibingna volunteer sāda mashokmara de. Iwui yurwui vang, iwui ngaleiwui vang, iwui mashunwui vang, i thimihao kahai da shokda khaleiya volunteers bing ho. Chieina athumli appreciate sāngailāk kahai. Aja volunteers bing hina ithumwui vang da ngarumkhung eina nganingmilaga, apam kachida athum leida khalei kaji hi i songailāk ko. Kha ina thāda volunteers bingli Varivarawui kharinga tui eina thāda kasat sanglu jihaira ithum marakhali, ithumwui khutlaili, ithumwui nongmeili, ithumwui pangshapli chihānlaga, Varivarali kachihān pa maleithuakha, Varivarana ithumli phaningkhui khavai da mai kashi mipai ko. Ithumva Vareshi akha sālaga ithumwui mirin katonga hi Varivarawui tuili ngaheolaga ringngasakngai. Bible li khayang tharan Midianites bing hi 1,35,000 de. 1,35,000 hili Israelnao 32,000 Gideonna thānlaga, hi eina tanglala Varivarana awui pangshap chithei khavai da, chungnaida teotamman, teotammanlaga lastly 300 kapangkhuida. Thākha ratio chi yangra, 400 is to 1 ungda da, Midianites 400 li Israelnao avāva ngatāna jila. Kha thālala athumwui tala kakhong eina, athumwui thaomei kasār eina, Varivarana ili hānglu jiakha khutlai mazanglākla, pailāk eina yuikhui ngasak haowa ko. Achālaga Varivara chi aruila chi ching pamei. Chieina aja ishi volunteers bingna, athumwui yangkashibingwui sophisticated sālāk kahai weapon nei, hi nei, hi nei da, ningli ngacheelaga panic masāla. Ithumwui ngachānnei machila. Kala ithumwui, ithumva pangngai, ithum mi chungngai da, ithumwui pangshapla machihānthuila. Ithumwui pangshap hi Varivarana. Varivarana ithumwui pangshap ngasāra da Varivarali hamsang chaolaga surrender sālaga, seihā sālaga, chaching chi ithumva mai mashimara ko jipa hi hāngngai. Kala same example Bible li zangda lei ko. Israelnaobingna athumwui pangshapli chihānlaga, Ai kaji apam hiya khikhala maningda kateowa apamda da, chipatlāk eina khavā tharan athum maishihaowa ko. Maikashiwui reason chi khi do, Achan ko china Varivarawui raimi akha sālaga, Varivarawui shiyan chi kānkailaga, makhamashunga lan makhuiran khuikahaina maram sālaga, maikashi tākameina. Aja ishi volunteers bing yurwui vang nganingkāra da, chikatra da nganingkā kahaibing, Varivarali seihā sākazakzaklaga, kasai kasak kharing kharak moral life li mashoklāk eina manganingla, ithum hili thāda ari arai shin phapha, yaron ngalao pongli yon phaphalaga makhamashunga mirin ringakha, ithumva Vareshin da, Varivarana ithumli phaningkhui khavai da, kharak sāda ithumli maikashi, kachot kachāng ringkashi mipai ko. Chieina mataimeikapta ithumwui vang chikatmihaora da nganingda khaleiya volunteers bing, Varivarawui eina pangshap samphangsangngaiya, iwui kharing kharak, i Varivarana ili favor mipaida lei ka, mamipaida lei do, chi khalei da wuklungli kapeolaga, manglārinlila mashungkhui ngasakngai. Psalm 91 wui verse 11. Psalm 91 wui verse 11. Ithum volunteers katongali ina hi chikatngai ko. Hili khi hāng do, mataimeikapta Psalm number 91 hili Varivarana hāng tui chi khikhala jiakha, ali kachihānnabing, Varivarali iwui mirinwui lordship nei da hamsangkahaibing, Varivarawui angachāng khili ngayin kakhuiyabingli Varivarana atam kachida ngākmira ji ko. Kala kashi kuinam sālala, mi thingkha pita sālala, thing tharā theri sālala, kala kashi chi nawui ngalemlila marāngasakmara ji ko. Yangkashibingna kuinam sālala, Varivarawui kazingrao china guard sālaga, kala kashi chi nawui ngalemlila marāngasakmara da hānga. Chieina ithum hikathā atam hili anytime ithum ngarar khangarok ngasokpai, thālala, nana Varivarali chihānda leiakha, Varivarawui angachāng khili nana ngayinkhuida leiakha, nali kala kashi chi ngalemlila marāngasakmara, nongmeina machukngasakmara, chi sālala mathingasakmara, Varivarana ngākmira kajiwui ningkhalum, ningkahak chi leingasakngaiya. Thāda iwui hi relevant sāra ka masāthura matheithu ko, ina atam akhali ishiwui yurwui thāda kathānawui ringli leida khalei Ojā Markson Phaliva, awui testimony ina sākhui jino. Ina mayonhai kahi Nungao church li ishi pastor bingwui kangkazip atamli ne. Ojā Marksonwui ana khararchan kasāng kahāng chi ina katonga mahāngmara kha point akha, ningli mamalailākla sapsangshon kaji khikhala jiakha, ana hāngda, a hi arui awui phasāli nongmei tharuwui tak hi 150 kāda arui phungda lei jiko. Hāngda khaleiva, yurwui vang da ana rai khangararli ali chiyākha kachida attack sālaga, nongmeina chumikahai athā hi arui nongmeiwui tak hi 150 kāda leida lei jida. Kha thālala mathimara jiakha mathimana. Ithumwui mirin hi nongmeiwui pāngli maleimana, napkongwui pāngli maleimana, Assam Rifle pāngli maleimana, Varivarāwui pāngli lei. Nana mashunwui vang da malung piklāk eina khamashung mirin ninglaga nana ngararda leiakha, Varivarāna nali ngākmira, any weapon, any bomb mangachee ngasakngaimana. Nawui mashun leida lei jiakha Varivarāna nali ngākmira kho kaji ningli phaninglaga, nali Varivarāna aja hithāda pingpanglāk kahai phasā khamathā sangmilaga, malung kaping sangmilaga, ithumwui ngalei ngatangkhuikhavai, ithum mashun vang ningkakhavai da Varivarāna nali hoda leiakha, khangachee maleilākla muivālu kajipa hi iva chithāda encourage sāmingai kho. Ma hi khamataiya akhana chang, ithum Varivarāna kachichāwui calling hi ngateingarok sārao kada, kachichāwui responsibility la ngateingarok sārao kada, hikathā critical sālāk kahai atam hiliva ishi yaokahomabing, ithum thāda iya Baptist mang majikahai, ithum Vareshina kajibing, denomination ngateilapai, ithum katonga hi Varivarāli surrender sālaga, Varivarāli ngakaolaga, Varivarāwui pangshap kapo atam sāra kho. Iva pastor akha sālaga ram hili, iramva Wednesday worship da leida lei kho. Hi rinchit eina situation hiwui vang ithum seihā sāda khaleina. Every ngayā kala ngathor shanaobingna thānlaga, women chairperson na thānlaga seihā sākhuida lei kho. Iramva ajawui atam hili ina mayonhaiakha fasting kasā hi, women pāshina ngateida initiative khuilaga sā, church na ngateida khuilaga sā, 3 days consecutive kasā ngatei, arui atam mang hila fasting khuikahai ina mayonhaiakha phangā chikahai kho. Da ithumwui pangshap hina da khuira kho, da church katongana, dharmawui kathāna Vareshi ithum katongana members bingli thāda makhokmilaga, Varivarāli pangshap khangakao maningakha, ithumwui pangshap hi khilāk do. Chieina hiwui burden, hiwui vision ithum katongali leingasakngai, iya marakhali phaning jina kho. Aja Sinakeitheiva kachāng akha haira, ayarli mashokpaimada, free movement maleipaimada. Hiwui khangashei, hiwui kachot hi khangatei church bing matheida lei, masāda lei. Laga athumva hiwui burden hi leilaga maleili. Iya hi question sāngai marakhali, hikathāwui atam hili, ithumna seihā sālaga Varivarāli hamsanglaga, concern leikhangarok ka maningla, thāda hivākpava mi ngayā ngasun mapikhuila, maphākhuila pamda lei. Hivākpava meeting akha runglaga, program akha organize sālaga, ina WhatsApp group li eina tangdala, raiwui concern vangpa maningla, hiwui program, hiwui hithāda kachungkha pākhuida, chieina marak, yo da, hivākpava ram kaikhana mapi mapamla pamda lei. Hivākpava khikhala makashok thāda, raikhon makhalei thākhamei eina, normal sālāk eina ringda khalei. Hivāk khikhala concern makhalei thāda, thāda kachungkha thei jiko, chieina ningli phaninglaga, da ishiwui ningchuk hithāda vāhaosi kaja, ithum hili yangkashina chipatpailākla lei chang. Aja, ai, Sinakeitheiwui da Sinakeithei sākhuilu. Rapheili khi rākhala, Ukhrul town li khi rāshokla kaji thākhamei eina concern makhalei thāda marakhali sense kasā ngavā kho, ina phaningyonngaikha ila pheomiranu, kha marakhali hivākpana mapi mapamla pam, kha hivāk khangateibingna ya meeting akha organize sā, hili program akha rung, seminar akha rungda, yo da thākha, ishi Tangkhul hiva, ithumwui ringkhangarumwui lungli, ithumwui kachot kachāng hi film sāngarumthula kaji hi ningli kaphaning vā kho chieina, iwui appeal va hina. Ajawui atam Varivarāna ithumli khamong sokhami atamna da khuira kho. Ithumwui kayāngli, ithumwui shim mei rāthottālaga, ithumwui yāmkuili mei rāthottāmilaga, ithumwui shongfali ithumli rimlaga shaomi kahai atam hili, ithum ngachee nganaolaga, ning hakrek nganaolaga, peace loving group na da hypocrite sālaga phareklaga kama atam maningmana, ithum mashun vang ithum malung piklāk eina ningkalaga, latluida hāngluike, phaptāyonpaisina, miwui ngaleili attack vāsāsei machilākmana, mi vāsāthatsei machilākma kho, kha iwui shimli Nepalinao akhana shim bhara rāpamkha ili chipatra jiko, kha kasam chi iwui responsibility da. I Vareshi ngai Vareshi, i pastor ngai pastor, chili ili hānglu jikha, dharma ina mari maleimana, kha ithum Varivarāli shitkasang mi akha sālaga, ili rāngapai kahai tharan, iwui shim intrude rāsā kahai tharan, ali phap katāwui lungli, leikashiwui lungli, kasam kashok kaji hiya ithumwui responsibility da khuiya. Chieina kachichāwui role ngatei sāserkha mataimeikapta yaokahoma ithumbing, ithumbingva seihā eina members bingli makhokhuilaga, ithum ngathor ngasun ngayā Varivarāli khangakao hi ithumwui khamataiya responsibility na da hāngngai jo.